Mačči d lmutaḥeǧǧibat umi yettaɛraḍ ad ččent la crème neɣ ad swent ccrab neɣ ad swent lgazuz. Yettaɛraḍ-asen même les ninjas. Les ninjas-nni i tettwalim akken. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ma akken teẓram, aql-i tura i d-ffɣeɣ i lxedma. Akka, ass-agi, akka, akka. Tellement d asemmiḍ. D acu nekk sɛiɣ wagi, c'est-à-dire zemreɣ ad t-rreɣ d akka, acku zemreɣ ad t-rreɣ akkagi. Donc, ad s-kkseɣ kan wagi. Hop, sxedmeɣ akkagi. Ata. Ad ṣubbeɣ. Bon, ad kkseɣ nnwaḍer-agi. Hop. Ɛni yuɣal d akka acku. Cwi. Voilà, donc azul fell-awen, azul d aḥmayan, ben, lɛad, ad nesteɛfu ciṭuḥ. Voilà. Attan, wagi d axeddim-nneɣ nekkni. Donc, azul fell-awen, azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Azul, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, aytmaten. Ikuk ciṭuḥ n xaluṭa ɣef yiwet la vidéo akkenni, deg yiwet tmeṭṭut n At Ɛerrif. Nekk ad wen-d-iniɣ, ilaq ad tarǧum axir uqbel akk ad tesṭuqqtem akk lehdur, ad tarǧum, ad twalim. Nekkini, bon, acuɣer i wen-d-nniɣ akka, parce que ur ilaq ara ad nesṭuqqut lehdur, ad nettazzal, ad nhedder deg wayen meḥsub ur teẓrim ara, deg wayen ur twalam ara. Nekkini, d'ailleurs, j'étais induit en erreur mi walaɣ la vidéo-nni, ǧeɛleɣ ass-nni i temmut tmeṭṭut-nni, finalement, ziɣ takit, tameṭṭut-nni temmut 5 mois après. Donc, acu yeǧǧan la vidéo-nni ur d-teffiɣ ara ass-nni mi wten tameṭṭut-agi? Sliɣ yiwet d tajujt, nettat n'est pas juge, txeddem i le tribunal, c'est une greffière, donc il n'a rien à voir avec, il n'est pas juge. Tin i tt-ikerrcen akkenni, quelque chose comme ça. En plus, il y avait des plaintes, ziɣen takit, tameṭṭut-agi, uqbel annect-agi, armi d asmi i d-teffeɣ la vidéo-agi, i kmaṣin, d'après akken sliɣ nekkini la vidéo-agi, ccɣel c'est la justice, ur tebɣi ara ad tt-id-tessufeɣ alma d après, pour, akken meḥsub walaɣ nekkini. Donc, nekk ad d-iniɣ kan, tixret akk ur sṭuqqet lehdur, anef-as i la justice, tura pour l'instant ad texdem ccɣel-is, mbeɛd ad d-ibin akk d acu i yellan, d acu i yellan, d acu i yettwalin. Xaṭer ilaq ad teẓrem belli ass-nni, la vidéo-agi, donc, qui date de 5 mois après la mort n tmeṭṭut-agi, acuɣer i tettwaffer? Acuɣer, pourquoi ils n'ont pas divulgué, ils n'ont pas de, d acu n ssebba? Yerna, le problème, ttwaliɣ kan, yeɛni, tamurt-nneɣ, amek tga, alamma yemmut yiwen, ara ttazzalen akk ar daxel winat n wexxam n win akken yemmuten. Uqbel ad yemmet déjà, i ilaq ad ḥarben medden, ad walin, llan lǧiran, ahat ẓran, llan, bon, ad nefteḥ ccɣel-agi, ad t-neǧǧ de côté, par respect i la famille n tmeṭṭut-agi, i la famille, i warraw-is, bien sûr. Mais uqbel akk ad teslim iqemmacen-nwen akk, la prochaine fois, ken-yehdu Rebbi, essayez d'être ciṭuḥ, xaṭer asmi nwala la vidéo-nni, newhem, nniɣ-as amek, quand même, newweḍ teswiɛt armi ad tenɣeḍ yiwen kan akkagi, u yerna ulac lḥebs, ulac. Mais bon, attan akk i lḥebs, bien sûr, atnan akk mandat de dépôt, l'enquête ad tleḥḥu. Nekkini, j'ai rencontré quelqu'un de la famille teqcict-agi ass-agi. Qeṣṣreɣ yid-s, yeɛni, yessefhem-iyi-d à peu près ce qui s'est passé, tout ça. C'est pour ça, ilaq ara nḥemmeq. D ṣṣeḥ, lliɣ akka am kunwi, ḥemmqeɣ. Ḥemmqeɣ. Mi sliɣ kan lḥaǧa, non, finalement, il vaut mieux donner le temps au temps, akken qqaren les Japonais. Ma acu i xedmen akka, bien sûr, d tineslemt, c'est normal. D tineslemt i ɣ-yerwin, d tineslemt i ɣ-yerran d nestressi, d tineslemt i ɣ-yerran nḥemmeq, d tineslemt i ɣ-yerran akka newweḍ ass-agi. Qeṣṣreɣ d kra n les jeunes ass-agi, ay atmaten, iɣaḍ-iyi lḥal. Nettqeṣṣir akkagi, c'est des jeunes, usan-d ar Fransa d ijdiden, ma tesɛam timeddukal, ma tesɛam, nekk a Dda Ḥmed, aḥeqq Rebbi, c'est très difficile. Amek? Fransa, c'est très difficile d'avoir une copine, akkagi, ad telḥuḍ yid-s, ad teffɣeḍ yid-s, pour ton équilibre, tout ça, nekk lɛar, c'est impossible. Nekk, dès que ad issineɣ yiwet, ad yi-d-testeqsi, ad s-iniɣ kabyle, kabyle algérien, vous êtes, d'ailleurs, ḥkan-iyi-d taqsiṭ, yiwet tmeṭṭut, mmugren-d yiwet, akkagi, enfin, d taqcict, mmugren-tt-id, acu sen-d-tenna, tenna-yas kunwi d iqettalen. Dès que nnan-as belli on est kabyle, donc kabyle, ça veut dire algérien, c'est-à-dire, nnan-as-id, tenna-yaɣ-d belli kunwi d iqettalen. Mais c'est incroyable. J'étais déçu, déçu. Lɛar zemreɣ ad s-ssiwleɣ i uqcic-nni, yeɛni, ma yebɣa ad d-ihḍer akkagi, ad d-yini, ulac wa yeẓran wi t-ilan, mais ad d-yini, comme quoi, akken xedmen d axeṣṣar. C'est impossible. C'est impossible. Donc, le mot algérien-agi yuɣal dagi di Fransa d aqettal, d amakar, d axeddaɛ, ulac wa k-iwalin d lɛebd normal. Nekkini, nekk awen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ça fait quand même, ça fait qrib tura, qrib 10 snin-agi lliɣ dagi. J'évite de dire que je suis algérien. Je préfère ad yi-d-walin d aportugais, ad yi-d-walin, ur ẓriɣ d acu-yi, wala ad yi-d-walin algérien. Xas, mais la personne-nni uqbel ad tt-tissineḍ, il faut lui expliquer après. Mi tt-tessneḍ, mi tt-tessneḍ dayen, tu as gagné sa confiance, ad s-tfehmeḍ c'est quoi un Kabyle, c'est quoi un Algérien. Il faut pas dire directement Algérien, xaṭer ur tettafeḍ ara iman-ik ass-agi di Fransa en tant qu'Algérien. Takerḍa, teẓriḍ, ur d-iniɣ ṣṣeḥ, ils ont bousillé, ils ont bousillé tout. Anda llan, ya Laṭif, anda llan, ttiqil Rebbi d aya, acu ara d-nini. Bon, c'est-à-dire, c'est un conseil que je donne aux jeunes i yellan akka tura di Fransa, la, ffer iman-ik, le mot algérien ur t-id-ttader ara. Xdem-itt, nekk xedmeɣ-tt yiwwas i yiwet, tenna-yi-d, tu es algérien, nniɣ-as non, non, nekk tu es quoi, nniɣ-as je suis kabyle. Nekk c'est où la Kabylie, nniɣ-as entre la Tunisie et l'Algérie. Au moins sɛeddaɣ iman-iw entre la Tunisie et l'Algérie. Wellah ara ak-d-iniɣ ṣṣeḥ. Sɛeddi iman-ik axir, wala ad d-tiniḍ nekkini, je suis un Algérien. Ttiqil Rebbi d aya. D asimes. Ma d-tiniḍ Algérien-agi d asimes. Nekkni ay Iqbayliyen ur numis ara. Nekkni ay Iqbayliyen zeddigit. Nekkni ay Iqbayliyen, lmux-nneɣ mačči d taxsayt neɣ d tibṣelt yerkan, lmux-nneɣ yesɛa daxel, yeččur, mačči am nutni. Nekkni mačči n widak igan akka. Cabinet médical, pharmacie, cimetière. Nekkni mačči n widak. C'est-à-dire ṭṭbib, la pharmacie, amek i s-qqaren akkenni, akka ɛebbin deg usenduq, nekkni xaṭi. Ur nettxemmim ara akk i tigi. Nekkni alufan ur nehlik ara. Ur nettruḥ ara ar ṭṭbib. Alufan ur nettruḥ ara la pharmacie. Alufan ur nettemmat ara. Nekkni akken nettxemmim. Alufan nettak lqima i temɛict, nettak lqima i ddunit. Mmektaɣ-d yiwen uqcic i ḥemmleɣ aṭas. J'espère que ad d-iffeɣ. puisque tan ruḥen même les casernes, enfin, leḥbus, l'ONU-agi. J'espère ad d-iffeɣ wagi d gma-tneɣ Maǧid Ɛeggad. D yiwen uqcic i ixedmen aṭas, aṭas i tudrin-is, i taddart-is, beaucoup plus. Donc, ixdem i tudrin nniḍen. Ayɣer? Parce qu'il a donné quand même une bonne image, ayen xedmen akk. D'ailleurs, ar ass-a n wussan, ur ẓriɣ ara ma kemmlen le projet-nsen netta, iberdan i xedmen di taddart, ma kemmlen le projet-nni-ines akk i yexdem, ma kemmlen tala-nni, ixdem tala, ixdem tiliwa, ixdem, yeɛni, il a encouragé akk ṣḥab taddart, ma kemmlen jemɛen-d aṣurdi akken i d-ijemmeɛ netta, mebla tinna, allô 20 000, allô a Rebbi 20 000, ulac la allô, la Rebbi 20 000. Jemɛen-d i taddart, xedmen quelque chose de formidable. Voilà, d antakit, di Wehran, di Wehran, yella yiwen d aqbayli. Yella yiwen yezweǧ avec une Chypriote de Chypre, i iheddren la langue kabyle. Donc, voilà, sseɣreɣ-tt cwiṭ cwiṭ ḥkan akkagi. Donc, imi nettruḥ ar tmurt yal aseggas, dinni teḥfeḍ taqbaylit akter. Donc, c'est l'immersion. Thedder d imawlan-iw, thedder akked la famille. Donc, voilà, wagi daɣen takit, ad teẓrem kan belli truḥ-d di Chypre, u yerna thedder taqbaylit, alors que wigi, acḥal ay yellan dagi, ugin taqbaylit, ugin, ad ttafen tasebba comme quoi, لغة الله، اللغة العربية, kun akk lecɣal-agi. Ssawḍen daɣen takit anda lexmaǧ-agi n yinselmen d lexmaǧ ameqqran. Ẓram nekkni nesɛa akk iɛessasen, Jeddi Ḥmed, si Ccix Ɛebderreḥman, Sidna Ɛebderreḥman, si Ccix Arezqi, Ccix wihin, Ccix wihin, nesɛa akk lecɣal-agi. Ḥadret anda ken-sseɣlaḍen, parce que les mausolées, ce qu'on appelle les mausolées, neɣ iɛessasen, neɣ lwaliwat, n zik akka i sen-qqaren d lwali, ulac d acu xedmen de mal pour, ama ɣef tmeslayt-nneɣ taqbaylit, ama ɣef umezruy-nneɣ. Wigi, ḥader anda ken-ttkellixen les salafistes-agi d-inulfan akka. هذا هو التخلف، هذا هو الانحطاط، هذا هو الخماج. كون ما نحوش هذو، ما تسقمش البلاد. أهل القبة والضريح هذو والسبحة، هذو هما الفساد، هذو هما التحجر، هذو هما الانحطاط. Hata. Init-iyi-d ay atmaten, est-ce que tiqubbtin akk i tettwalim di tmurt, anda tettruḥum akk di tɛacurt, est-ce que rrant-aɣ ɣer deffir? Neɣ d wagi, salafiste-agi, i ɣ-yerran ɣer deffir? ما يقول حتى واحد. هذو نحيهم أنا كاع، ما يبقى حتى مزار منهم. هذا ضريح سيدي الأخضر. Anwa i ɣ-yerran ɣer deffir? D wagi i ɣ-yerran ɣer deffir. Aḥin a ddin n baba-k, ay aɣyul. Ouais. Tesɛam lḥeqq ad d-tinim akken i wen-yeɛǧeb. Alors, yella Ibn Xeldun yenna-d yiwen wawal, mačči nekk i t-id-yennan, ah. Ama d ɛismin, d araciste. Ulac acu d-nniɣ. Nekkini ma d-nniɣ kan taqbaylit, déjà d araciste. Ma d-nniɣ kan vive la Kabylie, terwi fell-i. Ma d-nniɣ kan vive tameslayt-iw neɣ Cacnaq, neɣ Masinisa, je suis raciste. Kunwi, ṭul n wass, toute la journée, ay tettɛeggiḍem Muḥemmed, Rasul, Ibn Xeldun, amek ismawen-nsen akk, Ibrahim Lxalil, akk tarbaɛt-nni-nwen irkelli. Yerna j'ai pas le droit ad neṭqeɣ, ad d-iniɣ vous êtes raciste. Maɛlic. Voyez tous les pays que les Arabes ont conquis depuis les siècles les plus reculés, la civilisation en a disparu, ainsi que la population. Le sol même paraît avoir changé de nature. Wagi, Ibn Xeldun i t-id-yennan. Ar awen-yeqqar, kra n wanda llan iɛerbuben, kra n wanda tella tneslemt, ula d lqaɛa ad teqqar. D'ailleurs, d ayen i tettwalim di tmurt, ass-agi d-yusa yiwen di tmurt, di Buɣni, pardon, deg At Ɛerrif, Lǧameɛ Mirabeau, Qeṣṣreɣ yid-s, amek k-iqqar Dda Ḥmed, ulac acu d-yeqqimen. Yenna-k ulac d acu d-yeqqimen. Ulac d acu d-yeqqimen. D acu d-mazal? K-iqqar mazal tilawin. D aya mazal. D tilawin kan i d-yeqqimen i tmurt taqbaylit. Rran-aɣ, ḥacakum, d lburdel. Ulac d acu xeddmen. Yenna-k Tizi Wezzu, iberdan akk qqerṣen. Mi tilawin llant, ini-yi-d d acu bɣan ad xedmen wigi s tmurt taqbaylit. Anda ɣ-ssawḍen ay atmaten? Rran-aɣ d ṭṭḥaḥna, rran-aɣ c'est un bordel. Donc, nutni, c'est normal, iǧadarmiyen akk sɛan aṣurdi, Leqbayel ur sɛin ara. Les militaires akk sɛan aṣurdi, ipuliḥen-nsen akk sɛan iṣurdiyen, les juges, les procureurs, d ay yellan. Les tribunaux, les commissariats, leǧwameɛ, d aɛerbuben akk. D acu xeddmen akk di tmurt taqbaylit? Sɛan akk iṣurdiyen, ttuxellaṣen akk. Nekni, Leqbayel ulac. Ulac d acu, la luzinat, la iṣurdiyen, la, c'est une catastrophe. Zeɛma tettferriǧem deg wannect-agi, ma iɛǧeb-awen wannect-a, c'est un peu grave là. Ḥku-yi-d akka ɣef tlawin, ma mzewǧent, xeddɛent irgazen-nsent parce que ulac. Iḥka-yi-d aṭas n leḥwayeǧ akkenni. Iɣaḍ-iyi lḥal, bien sûr. J'étais choqué, d'ailleurs, ad twalim aql-i ḥezneɣ. Anda yerna nessusem, bien sûr, xedmeɣ axeṣṣar à les KDS, ay imucaren, ay iḍeḥḥanen, a wid ur nesɛi ara laṣel, a wid ur nesɛi ara leqder, a wid ur nesɛi ara tani anzaren, a wid ur nettwali ara ar zdat. Terwim-aɣ lmisa, akken i s-yenna winna. Tebɣam ad ɣ-terrem tamurt? Akka. Ar dagi tetteddu. Est-ce que yecbeḥ wannect-agi? Akken nella nekni, akken nettɛici nekni, est-ce que akken nettɛici nekni, ay atmaten? Cukkeɣ ara nettɛic akka nekni, neɣ nezmer ad nɛic yiwwas akkagi? Hat. Irgazen sufella n le train, tilawin daxel. Ayɣer? Parce que ilaq ara as-temlileḍ d tmeṭṭut. I le train-agi, yeɛni, wi t-id-isnulfan, d nutni? Ɣef wacu rekben akka le train-agi, wi t-ilan? C'est d axeṣṣar, axeṣṣar anda nessaweḍ. Anda nessaweḍ, ay Iqbayliyen. Newweḍ armi anda, il vaut mieux pas, on va pas aller plus loin. Kul ḥaǧa, ad s-nefk azal, ad s-nefk lweqt-is. Ur ilaq ara Ata, ay atmaten, ad wen-d-mleɣ yiwet lḥaǧa kan rapidement. Ala, ad nuɣal ar Ferɛun. Hata, Ferɛun, as-qqaren Fatiḥa i Ferɛun. Yerḥem baba-kum, init-iyi-d ma d lǧens wagi neɣ d acu-t wagi. Asmi yella Ferɛun ulac tineslemt. Ẓriɣ nekkini, ha? Tura ma yella bɣan ad tt-rren belli tineslemt-agi uqbel Ferɛun, dinna ur ẓriɣ ara. Ɣur-m ad k-ḥkun-aɣ-d akka tiqsiḍin. S wass i ɣ-ttkellixen, i ɣ-ssexlaɛen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aɛunu fell-awen, aḥeqq Rebbi aql-i ɛyiɣ. Nɛawen-id, voilà, j'en ai marre, sincèrement, cukkteɣ ara, de plus en plus, la ttdikurajiɣ. Illa Ferḥat, yettarra-yaɣ-d ciṭuḥ tarwiḥt. D aya kan, ma wiyaḍ akk aḥeqq Rebbi tefkam axeṣṣar. Wellah tefkam axeṣṣar. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Mwah.